السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا وسهلا ببعض أبو سمونيا، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح العمل. ما زلنا مع قصة نبي الله آدم عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama Syekh berikan kata penghormatan beliau kepada Bapak Ibu jamaah seluruhnya. Beliau mendoakan mudah-mudahan kita pada subuh yang mulia ini diterima amal soleh kita pada hari ini. Kita masih berada di kisah Adam alaihissalam. هذه القصة العظيمة الكريمة مليئة بالدروس، وأهم دروسها الحديث عن الفطرة. Kisah Adam ini sangat dipenuhi oleh banyak sekali pelajaran, dan pelajaran yang paling penting adalah pelajaran الفطرة. tentang fitrah. ما معنى الفطرة؟ Apa makna fitrah? الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان على الحق والعدل والاستقامة. Allah Subhanahu wa taala menciptakan, arti fitrah itu adalah Allah menciptakan manusia ini berdasarkan kebenaran, keadilan dan istiqomah. لكن الشياطين عليهم لعائن الله انحرفوا بالإنسان عن الصراط المستقيم. Tetapi syaitanlah yang telah menyelewengkan manusia daripada jalan yang lurus. ولذلك أكبر معركة فاز فيها الشياطين هي تغيير فطرة الإنسان. Oleh karena itu, kemenangan syaitan yang paling besar di dalam peperangan ini adalah berhasilnya mereka merubah fitrah manusia. النبي صلى الله عليه وسلم يخبر أن الله تعالى خلق الخلق على الفطرة المستقيمة. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah mengabarkan bahwasanya Allah menciptakan manusia di atas fitrahnya yang lurus. لكنه إذا ولد الإنسان بدأت الشياطين تهجم عليه فتبعده عن الصراط المستقيم. Tetapi ketika dilahirkan seorang manusia, maka syaitan itu mereka mulai menyerang manusia dari berbagai sisinya untuk menyimpangkan mereka dari jalan yang lurus. ولذلك اليوم هناك حرب شديدة على الفطرة. Oleh karena itu, pada hari ini terjadi peperangan yang sangat keras. هذه الحرب حرب ثقافية. Peperangan ini adalah peperangan kebudayaan ينشرون الفساد، yang menyebarkan kerusakan، يعلون من شأن التعري، yang meninggikan التبرج والانحراف الجسدي، yang menyebarkan kerusakan dari segi menampakkannya aurat-aurat manusia, tabarruj. ولذلك يكثر في الإعلام هذه المشاهد. Oleh karena itu banyak sekali kita dapati di berbagai media penyebaran aurat seperti ini. ويدفعون الأموال الكثيرة لينفقونها على مثل هذه الأفلام والمسلسلات وإلى آخره. Oleh karena itu mereka banyak menghabiskan modal untuk membuat film-film yang mendukung budaya penampakan aurat tadi. حتى ينحرف الإنسان عن أصل الفطرة. Sampai manusia ini menyimpang dari fitrahnya yang lurus. فأول عقوبة كانت لآدم عليه السلام أن كشفت العورة. Dan hukuman pertama yang diterima oleh Adam dan Hawa alaihi wassalam adalah terbukanya aurat mereka. لكن آدم عليه السلام وحواء سعوا جاهدين أن يستر العورة فطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. Tetapi Adam dan Hawa itu bersegera mencari kulit-kulit daun untuk menutupi tubuh mereka.
فالآن من يريد نزع الثياب عن المرأة هو يريد تحريف الفطرة المستقيمة. Maka sekarang siapa yang ingin mencabut pakaian daripada wanita, maka mereka itulah yang ingin mencabut fitrah manusia. ولذلك ستجد الإعلانات عن الأشياء دائما يضعون المرأة العارية. Oleh karena itu, kamu banyak sekali menemukan iklan-iklan yang meletakkan di situ para wanita. حتى ترتفع الشهوات بين الشباب فينحرفوا عن الفطرة المستقيمة. Sampai tergerak ya syahwat para pemuda itu yang menjadi bergelora sehingga larilah mereka daripada fitrah mereka. تحريف الفطرة أيضا يأتي كذلك بدعم العنف. Penyelewengan daripada fitrah ini juga datang dari العنف والقوة والضرب وهكذا. Juga datang dari penyebaran kekerasan, ya. Apalagi itu? وتسهيل هذه الأمور في المشاهدات. Dan memudahkan segala perkara yang bersifat kerusakan, ya, kekerasan ini, حتى يستطيع الإنسان أن يألف هذا فتنحرف فطرته. Sampai manusia ini terbiasa melakukan berbagai macam kerusakan tadi, budaya yang rusak tadi, sehingga manusia pun lari daripada fitrahnya. الأمر الثاني سينشئون ثقافات تخالف ثقافة الأسرة الطبيعية. Yang kedua, mereka selalu berusaha untuk menumbuhkan wawasan-wawasan yang merusak wawasan تخالف تعاليم الأسرة السوية. Ya, yang merusak wawasan لا تتفق مع الأسرة المستقيمة. ya. يفعلون أشياء لا توافق جو الأسرة الصحيح. Ya. Di mana mereka membuat wawasan-wawasan baru, ya, yang mana wawasan ini merusak wawasan-wawasan budaya lama kita, yang sudah ada lama di dalam keluarga kita. طيب سنعطي مثالا. Saya akan berikan contohnya. الآن على سبيل المثال في كوريا الجنوبية. Sekarang ini misalkan ada di Korea Janubiyah, Korea Utara. لا Selatan. Ya. في كوريا الجنوبية الآن عندهم مشكلة في أعداد الذكور والإناث. Di Korea Selatan sekarang lagi ada masalah jumlah laki-laki dan perempuan. الآن الذكور أكثر من الإناث. Sekarang jumlah laki-laki itu lebih banyak daripada perempuan. الأمر الثاني الشباب لا يتزوجون. Lalu yang kedua, para pemuda itu sekarang tidak mau menikah lagi. بل إذا تزوجوا لا ينجبون. Lalu jikapun mereka menikah, mereka tidak mau beranak, tidak mau beranak. الآن عندهم مشكلة كبيرة. Sekarang mereka mempunyai masalah yang besar. هذه المشكلة ما هي؟ Masalah ini apa itu? مخالفة الفطرة. Yaitu melawan fitrah mereka. الفطرة أصلا Fitrahnya adalah asalnya أن يتزوج الإنسان manusia ini kan menikah, وينجب lalu melahirkan, فتكثر الذرية lalu akan banyaklah keturunan, فتعمر الأرض. lalu melestarikan bumi ini. كل هذا خالفوه. Semua ini mereka tentang. هذا من فعل الشيطان لعنه الله. Tentu saja ini adalah perbuatan syaitan laknatullah. يأتي إليك يقول الإنجاب والزواج سيكلفون المال لا تتزوج. Ya, mereka datang kepada kamu mengatakan menikah dan mempunyai anak itu sangat membutuhkan biaya yang banyak sehingga kamu tidak mau melakukannya. استرح. Udah istirahat saja. هذه فكرة شيطانية. Ini adalah pikiran syaitania. هذه حرب على الفطرة المستقيمة. Ini adalah peperangan, ya, terhadap fitrah yang sudah lurus. وأي شعب في العالم سيخالف الفطرة ستأتيه العقوبة في الدنيا. Dan
bangsa manapun di dunia ini yang berusaha menentang fitrah mereka sendiri, maka di dunia ini juga mereka akan mendapatkan hukumannya. الآن يريدون معالجة هذا في مثل كوريا Sekarang mereka ingin melakukan upaya pengobatan budaya seperti ini di Korea Selatan. لكن العودة إلى الاستقامة صعبة ليست سهلة. Tetapi tentu saja untuk kembali ke fitrah yang lurus tadi bagi mereka sekarang sangat sulit sekali. لماذا؟ لأن الناس بعدوا عن الله تعالى ومنهجه. Karena manusia di sana sudah sangat jauh daripada jalan Allah Subhanahu wa taala. أيضا استطاع الشيطان لعنه الله وأتباعه تحريف الفطرة المستقيمة عن طريق التسويق. Lalu setan juga berusaha merubah fitrah manusia dengan jalan taswiq. التسويق أن نكون مشغولين دائما بشراء الأشياء التي لا نحتاج إليها. Yaitu menyibukkan diri manusia dengan melakukan jual beli, kegiatan ekonomi yang sebenarnya tidak bermanfaat bagi manusia. الآن الشباب الصغار يملكون الهندفون، هل هم محتاجون إليه؟ Sekarang anak-anak muda ya masih remaja, anak-anak gitu ya, sudah pada memegang handphone. Apakah mereka memang membutuhkan handphone? الآن أقنعونا أن الأطفال يحتاجون للتواصل مع آبائهم فيحتاجون إلى هذا. Sekarang mereka mengatakan bahwasanya anak-anak kita ini membutuhkan handphone untuk supaya bisa berkomunikasi kepada kedua orang tuanya, maka kita butuh handphone katanya. ينشئون لك فكرة أنت لا تحتاج إليها. Mereka akan menghilangkan dari pikiran kamu bahwasanya kamu tidak butuh pada handphone itu. بل كل يوم ينشئون لك فكرة جديدة أنت لست في حاجة إليها. Bahkan setiap hari mereka akan membuat pemikiran yang baru yang membuat kamu merasa tidak membutuhkannya. ويضعون لك الخطة حتى تسير في الطريق. Dan membuat kepada kamu langkah-langkah sehingga kamu masuk ke jalan mereka itu. فنحن الآن جميعا نتبع هؤلاء أصحاب السلطة المالية الرأسمالية المتوحشة. Dan sekarang kita ini sudah berada di jalan yang mengikuti langkah-langkah perbuatan para pemilik الرأسمالية. Ya, para pemilik modal ini. إذن لابد للإنسان أن يقف مع نفسه. Jadi hendaknya setiap manusia ini berdiri dengan dirinya masing-masing. ولا يشتري إلا ما يحتاج إليه. Dan tidak usah dia memberi sesuatu yang sebenarnya dia tidak butuhkan. وأن يربي أبناءه على المنع لا على العطاء. Dan hendaknya manusia sekarang mendidik anak-anaknya untuk membiasakan diri untuk man'a, untuk mencegah. لابد أن يعلم ولده أن يقول لا، ليس كل شيء تشتريه. لا بأس، كل شيء لا تشتريه. Iya. Hendaknya kita sekarang mendidik anak-anak kita untuk terbiasa menolak atau tidak memiliki, ketimbang kita mendidik mereka untuk selalu memberi kepada mereka. لابد أن يقول الإنسان لنفسه لا. Hendaknya kita mengajarkan kepada anak-anak kita mulai sekarang perkataan tidak. ولذلك كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول أو كلما اشتهيت اشتريت. Oleh karena itu Umar bin Khattab mengatakan mengatakan apakah mesti setiap yang kamu inginkan harus kamu beli? لا بد أن تمنع نفسك. Tidak. Hendaknya kamu harus menahan diri kamu. الشيطان لعنه الله يريد ماذا؟ يريد أن يفتح لك وأنت تسير خلف. Syaitan itu ingin membuka kepada kamu, ya, menutup kepada kamu jalan yang benar, lalu kamu malah berjalan di belakang jalan yang benar itu. كيف استطاع الشيطان لعنه الله وأتباعه أن ينحرفوا بالبشرية عن الفطرة المستقيمة؟ Bagaimana setan itu bisa membuat manusia ini berjalan menyimpang daripada jalan Shiratal Mustaqim? بمثل هذه المنصات
والتقنيات التي نظن أنها تقرب لكنها في الحقيقة تبعد مثل الفيسبوك اليوتيوب هكذا. Yaitu dengan cara membuat kita itu sekarang hidup selalu dekat dengan teknologi-teknologi digital yang baru ya, seperti Facebook. أصبحنا الآن لا نستطيع أن نتخلى عن الموبايل ولو في المسجد. Sekarang kita pun walau di dalam masjid pun kita tidak mampu berlepas diri dari handphone kita. بل ربما بعضنا يدخل المسجد أثناء الدرس وإذا به يلعب على الفيسبوك أو على الواتساب على هكذا. Dan mungkin di antara kita ada yang walaupun sedang mendengar ceramah, sedang mendengarkan pengajian pun tidak bisa juga melepaskan dirinya daripada memegang handphone, melihat Facebook dan melakukan lainnya. الآن ليس عندنا صبر على سماع درس لمدة 40 دقيقة باللغة العربية واللغة الإندونيسية، لكن عندنا صبر أن نجلس ساعتين وثلاث على الفيسبوك والواتساب. Sekarang ini kita nggak mampu lagi untuk bersabar diri hanya selama 45 menit untuk mendengarkan pengajian di masjid, mendengarkan ceramah di masjid. Ya, khusus bahasa Arab dan Indonesia. Ya, apalagi kalau pengajiannya itu adalah bahasa Arab itu yang diterjemahkan ke bahasa Indonesia. Nggak mampu kita bersabar, belum habis 45 menit udah kita pegang handphone gitu. لكن ربما نجلس على الريلز في الفيسبوك ساعة ساعتين ليس مشكلة. Tapi kalau kita mengapakan Facebook itu di HP ya, menggerakkan HP itu, atau 1 jam 2 jam bisa. إذن الآن نحن ننحرف عن الطريق المستقيم. Jadi kita ini sekarang sudah menyimpang dari fitrah kita yang lurus. لابد أن نقول لمثل هذه الأشياء لابد من النظام. Jadi kita itu harus ya, dengan benda-benda seperti ini ya, kita harus membuat peraturan. تحصيل الطلاب التعليمي نزل في العالم كله. Kita harus menghasilkan. الآن تحصيل الطلاب أنا أصف فقط. الآن الطلاب أصبح المستوى العلمي ينزل في كل العالم إذا كانوا يملكون الهندفون. Sekarang ini para pelajar ya, para siswa-siswi murid-murid anak-anak sekolah gitu ya, sudah turun derajat kualitasnya di seluruh dunia karena sebab mereka ini sekarang selalu memegang handphone. ولذلك أنجح الطلاب الآن في التعلم هم الذين يعزلون عن الموبايل والهندفون. Oleh karena itu, anak-anak sekolah yang paling sukses sekarang adalah mereka yang dijauhkan orang tuanya daripada handphone. إذن لابد أن نضع لهذا قانون حازما في البيوت. Oleh karena itu, kita harus membuat undang-undangnya, peraturan untuk anak-anak kita. ولنا أيضا. Ya, dan kita juga harus membuat peraturan yang ketat masalah handphone ini untuk anak-anak kita. الآن الوقت الذي في البيت هل يقضى مع الزوجة والأولاد أم يقضى مع الهندفون وهذه البرامج؟ Sekarang waktu kita di rumah lebih banyak habis untuk siapa? Apakah lebih banyak habis untuk istri dan anak-anak kita? Atau lebih banyak waktu kita habis di rumah untuk handphone kita? الشيطان لعنه الله أراد انحراف البشرية لذلك نشر فكر الإلحاد الذي ينتشر اليوم. Setan ingin membuat kita menyimpang dari fitrah manusiawi kita ya. تنحرف عن الطريق المستقيم فجعل الإلحاد ينتشر الآن. الإلحاد إنكار وجود الله وهكذا. Ya, setan ya ingin sekali membuat manusia ini berpaling dari fitrahnya yang lurus dengan cara ilhad, membuat manusia ini mengingkari wujud Allah Subhanahu wa taala. ولذلك تسبب هذا أن المجتمعات أصبحت بعيدة عن المنهج الإلهي أكثر وأكثر. Oleh karena itu ini menyebabkan manusia ini menjadi jauh dari jalan manusia yang lurus. وارتفعت العزلة. أصبح كل إنسان يعيش في شقة لكنه لا يعيش في الشقة. Ya, sehingga ada yang disebut namanya sekarang itu uzlah. Ada orang-orang yang suka menyendiri, ya, dia tinggal di apartemennya, hidup sendiri. نحن نعيش في أسرة واحدة في بيت واحد لكن في الحقيقة لا نلتقي.
Kita pun begitu, kita di rumah walaupun kita hidup bersama-sama dengan keluarga kita, tetapi sebenarnya kita hidup sendiri itu karena kita tidak pernah berjumpa dengan anggota keluarga yang lain. الإنسان الآن فقد السعادة التي كان يشعر بها من سنوات قبل وجود هذه التقنيات. Manusia sekarang kehilangan kebahagiaannya yang dahulu dirasakan oleh manusia yang beberapa puluh tahun yang lalu. Kebahagiaan itu masih ada, sekarang udah nggak ada. هذا هدف الشيطان لعنه الله. Inilah tujuan daripada syaitan laknatullah. هو لا يريدك تعيش في السعادة. Dia tidak ingin kamu itu hidup bahagia walau hanya sebentar. ولذلك الله سبحانه وتعالى يقول في سورة طه فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى ستذهب سعادتك. Maka oleh karena itu syaitan berkata, Allah Subhanahu wa taala berkata, فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى سيأتيك التعب وعدم السعادة وعدم الراحة إذا خرجت من الجنة. Maka tidak akan mengeluarkan لا بأس. في سورة طه فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Taha untuk Adam alaihi salam, فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. هاتي هنا فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. Ya, di sini di surat Toha ayat 117 Allah berfirman, wahai Adam, ya. Inna hadza aduwwun laka wa li zawjik. Ya, sesungguhnya setan itu adalah musuh yang nyata bagi kamu. Wahai Adam, sungguh ya setan itu adalah musuh yang nyata bagimu dan bagi istrimu. Maka sekali-kali jangan sampai dia mengeluarkan kamu berdua dari surga, nanti kamu celaka. فتشقى. انظر. Nanti kamu celaka. Lihat. أنت إذا خرجت من الجنة ستكون شقيا ستتعب. Kamu kalau keluar dari surga, kamu akan celaka, kamu akan sengsara. يعني نحن سنكون سعداء مع المنهج الصحيح المستقيم. Yaitu kita ini baru akan bahagia kalau kita berada di manhaj yang benar. أما إذا انحرفنا عن الفطرة المستقيمة لن تكون هناك سعادة. Adapun kalau kita ini menyimpang ya daripada jalan yang lurus, maka kita akan mendapatkan kecelakaan. ولذلك إذا سألنا أنفسنا هل نحن اليوم سعداء أكثر أم من قبل 10 سنوات سنكون من قبل 10 سنوات أفضل. Oleh karena itu kita mengatakan bahwa sekarang ini kita ini apakah lebih bahagia ataukah kita 10 tahun yang lalu yang lebih bahagia? الآن نعم. انظر أيضا إلى الأمراض النفسية التي ستأتي من هذا الانحراف. Lihatlah apa penyakit manusia yang lahir daripada penyimpangan ini. الآن ستقل السلوكيات الحسنة في المجتمع. Sekarang sangat berat sekali melakukan moral yang baik di dalam masyarakat ini. وستضيق أرواحنا والصبر يذهب سريعا. Dan akan menjadi sempit ruhani kita dan kesabaran pun akan pergi dari diri kita. هذه بعض الطرق للشيطان حتى ننحرف عن الفطرة المستقيمة. Ini adalah sebahagian jalan yang dikuasai oleh syaitan untuk menyelewengkan kita daripada fitrah kita yang lurus tadi. كيف نعالج هذا؟ Bagaimana cara kita mengobatinya? هناك مسؤولية على المجتمع كله. Di sana ada tanggung jawab untuk masyarakat seluruhnya. وهناك مسؤولية على الفرد الواحد. Dan di sana ada juga tanggung jawab untuk pribadi individu masing-masing. المسؤولية على الفرد الواحد. Tanggung jawab untuk individu masing-masing adalah المحافظة على العبادات. menjaga ibadahnya masing-masing. تربية الضمير الإنساني. Mentarbiyah hati manusia ini. ضبط المنبهات. يعني لابد أن يكون كل شيء مضبوط الآن يذكرك. Harus membuat itu alarmnya gitu, pengingatnya gitu. Ya, harus dibuat pengingat untuk diri kita masing-masing. لابد من التعليم المستمر. تعلم Harus المستمر. membuat pembelajaran yang terus berkesinambungan. لابد من ملء الأوقات بالعبادات والتعلم.
harus membuat itu jadwal. Iya, jadwal ya yang mengikat kita untuk beribadah dan menuntut ilmu. لابد أن نكون مشغولين إذا لم تشغل وقتك بالطاعة شغلتك بالمعصية. Kita harus sibuk, tetapi sibuk dengan yang bermanfaat. Kalau kamu waktunya kosong, maka itu maksiat yang akan menyibukkan kamu. ولذلك لا تترك نفسك ولو قليلا فارغا. Oleh karena itu jangan kamu biarkan nafsu kamu ya walaupun hanya sebentar, maka nanti dia akan melakukan maksiat. Allah Subhanahu wa taala يقول فإذا فرغت فانصب. ما معنى فإذا فرغت فانصب؟ Allah Subhanahu wa taala mengatakan فإذا فرغت فانصب, apabila kamu telah selesai maka fansab. Apa maknanya itu? يعني إذا أنهيت الأعمال ادخل في عمل آخر. Yaitu jika kamu selesai dari melakukan amal, melakukan suatu perbuatan, maka segera melakukan amal yang lain. لا تجعل نفسك تنتهي بك الأعمال وتقف. Jangan membuat diri kamu itu berhenti dari melakukan suatu amal, udah selesai lalu kamu berhenti di situ. لذلك إذا نريد أن نساعد الشباب لابد أن يعملوا. Oleh karena itu, kalau kita ingin membuat anak-anak muda kita ini, membantu anak-anak muda kita ini sekarang, kita buat mereka itu ada kegiatannya, ada amalnya. لابد أن يكون مشغولا دائما. Mereka harus kita buat sibuk selamanya. وإلا Kalau tidak, سينحرف عن الفطرة المستقيمة التي أرادها. mereka akan menyimpang dari fitrah mereka yang lurus. الآن أيضا Sekarang juga على مستوى الأسرة di level keluarga لابد أن تزداد ساعات الالتقاءات في الأسرة. harus ditambah itu waktu berjumpa antara satu anggota keluarga dengan keluarga lain di dalam satu rumah itu. الاستماع للأسرة. Saling mendengar di antara satu keluarga itu. المساعدة للأسرة. Saling membantu di dalam keluarga itu. لابد أن تقوم المساجد والمؤسسات بنشر هذا الفكر الصحيح. Hendaknya masjid-masjid dan muassasat, yayasan-yayasan ya itu harus mengajarkan ini, harus berupaya mengembangkan pemahaman-pemahaman ini kepada masyarakat. أيضا دائما لابد أن تكون البرامج كثيرة. Dan juga harus kita buat itu program-program yang banyak, خصوصا للشباب الصغار. terkhusus untuk anak-anak muda kita sekarang حتى ini. لا يكون عندهم أوقات كثيرة للانحراف. Sampai mereka itu tidak punya waktu banyak untuk kesempatan mereka melakukan penyimpangan-penyimpangan. إذن الأمر الآن خلاص انتهى حول الحديث عن الفطرة. Jadi sekarang sudah selesai kita membicarakan masalah fitrah ini tadi. وهذه أهم شيء في قصة آدم عليه Dan السلام. ini adalah yang paling penting daripada kisah Adam alaihissalam ini. لأن الشيطان لعنه الله يحارب الإنسان من هذا. Karena syaitan itu memerangi manusia masuk dari jalan ini. الفائدة الثانية في قصة آدم اليوم Lalu faedah yang kedua dari kisah Adam alaihissalam pada hari ini adalah أن آدم عليه السلام تعلم الدرس. bahwasanya Adam alaihissalam pun belajar dari kejadian ini. في القرآن الكريم Di dalam Al-Qur'anul Karim, كم مرة أخطأ آدم عليه السلام؟ berapa kali Adam melakukan kesalahan? مرة واحدة فقط. Hanya sekali saja. لا تأكل من الشجرة أكل منها. Dia tidak. الله سبحانه وتعالى يقول له لا تأكل أكل. Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada Adam, jangan kamu makan ini buah dari pohon ini. Adam memakannya, itu aja salahnya. لكن القرآن الكريم خلاص لا يذكر شيئا آخر. Tetapi Al-Qur'anul Karim sudah tidak ada menyebutkan kesalahan Adam yang lain. ذكر التوبة. Al-Quran menyebutkan Adam bertaubat. السنة كل السنة لا يوجد فيها شيء آخر لمعصية آدم عليه السلام غير هذا. As-Sunnah. نعم. حديث النبي صلى الله عليه وسلم لا يوجد فيها شيء غير هذا. Begitu juga sunnah. Hadis Nabi SAW tidak ada menyebutkan kesalahan Adam yang lain. Hanya satu itu saja. إذن آدم عليه السلام تعلم الدرس. Jadi Adam alaihissalam itu orangnya cepat belajar. ما مشكلتنا اليوم؟
Apa masalah kita pada hari ini? أننا لا نتعلم الدرس. Kita selalu tidak mau belajar, tidak pernah mengambil pelajaran dari نقع في الخطأ kita. Kalau sudah berbuat kesalahan, ونكرر الخطأ lalu kita ulangi lagi kesalahan itu. وتزداد الأخطاء. Malah kita tambah lagi kesalahannya. أما آدم عليه السلام خلاص انتهى، تعلم الدرس. Adapun Adam alaihissalam sudah, dia kalau sudah melakukan kesalahan, sudah dia belajar langsung dari kesalahannya itu. فهي ذكرى لنا. Maka ini adalah pembelajaran untuk kita. إذا وقعنا Jika kita terjatuh, لابد أن نقوم. hendaknya kita berdiri. نحن في قصة آدم عليه السلام Tadi kisah Adam alaihissalam ini, هناك جنة di sana ada surga, وهناك شجرة di sana ada pohon, وهناك خطأ وزلل. di sana ada kesalahan dan ketergelinciran. نحن كذلك الآن نملك الجنة Kita juga begitu sekarang. Kita memiliki surga قبل الجنة التي في الآخرة. sebelum surga nanti di akhirat. الجنة التي في قلوبنا الفطرة المستقيمة. Yaitu surga yang ada di dalam hati kita ini, yaitu fitrah yang lurus, yang ada, الإيمان الكامل. yaitu iman yang sempurna. هذه الجنة التي نعيش فيها الآن. Ini iman yang sempurna itu adalah surga yang kita hidup di dalamnya sekarang. كلما نقص الإيمان خرجنا من هذه الجنة. Setiap berkurang itu iman kita, maka setiap itu kita keluar dari surga kita. كل واحد منا عنده شجرة. Setiap diri kita ini juga sama, punya pohon juga. ما هي الشجرة التي نملكها؟ Apa pohon yang kita miliki itu? كل إنسان منا عنده زلل معين وخطيئة معينة وشهوة معينة. Kita semua ini masing-masing mempunyai kesalahan sendiri-sendiri. Kesalahan, punya ketergelinciran, punya melakukan penuruti hawa nafsu dan lain sebagainya. إذا لابد للإنسان أن يفكر. Jadi hendaknya setiap manusia ini berpikir, هذا الاختبار الذي ستقع فيه. ujian ini akan terjadi pada kita. هذه هو الشجرة. هذه هي الشجرة. Inilah dia ujian pohon tadi. كان هناك إغواء لآدم عليه السلام. Adalah pohon itu menjadi membuat Adam menjadi melampaui batas. ثم وقع آدم عليه السلام. Lalu Adam alaihissalam pun terjatuh kepada الأمر الثالث kebanjiran. هناك هبوط من الجنة إلى الأرض. Lalu yang ketiga, di sana ada jatuhnya manusia dari surga menuju bumi. هذه قصة آدم عليه السلام. Ini juga kisah Adam alaihissalam. نحن كذلك كلما زللنا وأخطأنا نزلنا. Kita begitu juga. Kalau setiap kita itu melakukan kesalahan, maka di situ kita akan terjatuh. نهاية هذه القصة Ujung dari kisah ini adalah أن القرآن الكريم بدأ بما ختم من نزول القصة. bahwasanya Al-Quranul Karim ini dimulai dari آخر قصة turun. Justru dimulai dari akhir kisahnya Adam. أول قصة آدم عليه السلام جاءت في سورة صاد. Awal kisah Adam alaihissalam datang di dalam surat Shad, ثم الأعراف، lalu surat Al-A'raf, ثم طه، lalu surat Toha, ثم الإسراء، lalu surat Al-Isra, ثم الحجر، lalu surat Al-Hijr, ثم الكهف، lalu Al-Kahf, ثم طه عفوا، lalu Toha, ثم الكهف، Kahfi, ثم الختام جاء في سورة البقرة. lalu justru penutupnya ada di surat Al-Baqarah. وجاءت سورة البقرة أول سور القرآن الكريم. Dan justru Al-Baqarah itu adalah surat yang datang pertama di dalam Al-Quranul Karim. فجاءت قصة آدم بما فيها الخلافة التي ستعمر الأرض. Dan surat Al-Baqarah itu datang dengan membawa kisah Adam alaihissalam أنه سيكون خليفة في الأرض. yang mengatakan bahwasanya Adam itu nanti akan menjadi khalifah di muka bumi. لكن كل سورة من السور تحكي شيئا في قصة آدم. Tetapi di setiap surat-surat tadi itu menceritakan tentang kisah Adam alaihissalam. يعني سورة البقرة هنا لم تحكي أن الله خلقه من طين. Yaitu di Al-Baqarah ini sekarang
belum menceritakan kisah Adam. Dia terbuat dari apa? Dia terbuat dari tanah. Belum diceritakan. سورة صاد حكت أنه سيخلقه من طين سورة الحجر من طين. Surat Shad yang akan menceritakan nanti bahwasanya Adam diciptakan dari tanah. Lalu surat Kahfi. نعم. سورة صاد Ya, surat Kahfi menceritakan Hijr. Adam. Surat Al-Hijr menceritakan Adam terbuat dari tanah. سورة طه تحدثت عن الشقاء والسعادة. Lalu surat Toha menceritakan kisah Adam dalam hal kebahagiaan dan kesengsaraan. الكهف تحدثت عن أن الشيطان سبب المشاكل. Lalu surat Al-Kahfi menceritakan kisah Adam ini dari sisi syaitan itulah yang menjadi sumber, yang menjadi penyebab Adam itu menjadi tergelincir. وأنه من الجن. Dan menceritakan syaitan itu, iblis itu daripada jin. وأنه فاسق عن أوامر الله. Dan bahwasanya iblis itu fasik daripada perintah Allah Subhanahu wa ولا taala. ينبغي لنا أن نتبع الفاسقين. Dan hendaknya kita jangan mengikuti langkah makhluk yang fasik itu. كيف تتبع عدوك؟ Bagaimana mungkin kamu mau mengikuti jalan musuh kamu sendiri? آخر شيء Lalu yang terakhir adalah الطين هذا ضعيف. atin, tanah itu sifatnya sangat lemah. هذا يكسر بسهولة. Itu tanah sangat mudah untuk dipatahkan. ولذلك وقع آدم عليه السلام بسهولة. Oleh karena itu Adam itu jatuh, digelincirkan oleh syaitan dengan mudah sekali. نحن ضعفاء. Kita ini makhluk yang lemah. لذلك لابد أن نعتمد على القوي سبحانه Oleh وتعالى. karena itu kita harus berpegang kepada yang maha kuat, yaitu Allah Subhanahu wa لذلك ta'ala. كان أكثر قول النبي صلى الله عليه وسلم ماذا؟ Oleh karena itu yang paling banyak Rasulullah mengatakan apa? لا حول ولا قوة إلا بالله. نحن لا نملك قوة ولا أي شيء إنما نحن ضعفاء والله سبحانه وتعالى هو القوي. Ya. La haula wala quwata illa billah. Ya. Kita tidak memiliki kekuatan, kita tidak memiliki kemampuan, daya upaya. Semua itu yang memilikinya hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. نكتفي على هذا من قصة آدم عليه السلام. Kita cukupkan sampai di sini daripada kisah Adam alaihissalam. وندخل بإذن الله تعالى في اللقاء القادم إلى قصة بني إسرائيل في القرآن. Dan insya Allah di pertemuan berikutnya kita akan menyampaikan kisah Bani Israel di dalam Al-Quran. فهي القصة التي جاءت بعد آدم في سورة البقرة. Dan Bani Israel itu adalah kisah yang datang setelah kisah Adam alaihissalam di surat Al-Baqarah. والله أعلم وصلى الله على نبينا وسلم. إذا كان هناك سؤال أهلا وسهلا. Jika ada pertanyaan, kita persilakan. خلاص.